Assalamualaikum and so good morning. Nampak macam kurangnya yang datang. Okey. Kita sambung semalamnya lecture. Okey. Semalam kita we have a look into the effect of the poles on the system response okay basically this slide is summarizing okay uh, as we see yesterday that real pole will give a periodic response okay without no oscillation or no overshoot okay uh, When there is no overshoot the response is good actually but the problem is too slow okay that's why sometimes it is good also to allow overshoot so that so that the system can be faster okay that's why normally a system with complex pole is much prefer because It will be responding faster,? Okay? So for a complex pole,, okay, the only thing you need to note that when we have a large damping,, okay, when we have a large damping will cause small overshoot.? Okay? If we have a large damping, that means the overshoot will be less. While the natural frequency will cause fast response, okay. So that means if you have a complex pole, there are two things we need to be look at. One is the damping ratio, another thing is the natural frequency, okay. Of course, for the damping ratio, we wanted the system to have a large damping so that we have just a small overshoot, because we don't want the response to have very big overshoot okay although a uh, bigger overshoot uh, the response is much faster, but we don't want the system to overshoot too much okay okay another thing is the natural frequency okay natural frequency also will because the natural frequency when we have a large Overshoot, basically the natural frequency also very uh, high, and it gives a fast response. But normally we just need a very a small overshoot only. Okay, so large damping means that imaginary parts are not big. Okay, pole not high in the air. When it say that the pole is not high in the air, it means that the pole. The position of the imaginary part just slightly above the real axis. Okay? And not too high uh, above the uh, real axis. And then large natural frequency means that the real part have a big magnitude deep in the negative if left half plane. Sorry, sorry, I think this is something wrong. This is, I think, large damping ratio, I think, instead of natural frequency. Large damping means that the real part have a big magnitude, which is deep in the negative left half plane. So change this to damping, large damping instead of, instead of large natural frequency. And then another thing is that what we need to look at is the dominant poles, okay? Because in a system we may have more than one poles, okay? The only thing, out of so many poles, there should be one pole will dominate, okay? Let's say a system has the following transfer function. Let's say if we have the transferring transfer function like this, Gs is equal to four divided by s plus one multiplied by s squared plus 4s plus plus eight. Okay, so basically we have third order system here. So basically we have the uh, three poles. Okay, the only thing one poles basically we know that it is real already, located at negative one. The other poles, maybe from this equation, maybe it's a real, uh, the, the complex pole, complex and conjugate, the other, the other two poles. Okay? And I think looking at it, I think maybe the location is somewhere, uh, maybe located at minus 2s, s equal to minus 2, maybe. Okay? So the real pole is this one, negative 1. And the complex pole basically from this equation, basically we get these roots, okay, located at negative 2 plus and minus 2i. Okay, so this is a complex pole. Okay? So when you look at these three poles, okay, one pole is here, the other is the the other two is here, okay. S equal to negative two plus two i, and s equal to negative two. Minus two I, the third one. Okay. So looking at the position, okay, which one will dominate? Okay. If we go back to our last statement here. The large damping means that the real part f big magnitude. Okay? Because No no no. Okay, when we talk about the the response time, okay. Last time we say that the poles which is located far away from the image generator axis respond. Uh, the response time is faster. Okay. So that means if it is, uh, that one is faster, that means the one nearer to the. imageinary axis a we response slower okay so when it is response slower what does mean the transient response will fade away mm. taking more time okay in longer time okay so that's mean The, the poles that is located nearer to the imaginary axis will dominate more because the transient response will will fade away a longer time. Okay. Okay. So if you look at this, basically, which one is nearer? Okay. The nearer is the, the real pole.? Okay. Since the real pole is the nearer to the imaginary axis, basically now what you will see that the, the real pole will dominate the response.? Okay. And if you plot the response, you can see that the response is following the real pole pattern of response okay because real pole basically the response will be a periodic right there is no overshoot okay for the complex pole there should be overshoot okay because this one is more dominating that's why it is following the real pole response okay because the response because of the complex pole will fade away faster. Okay. Maksudnya, walaupun dia berayun, tapi dia akan berayun sekejap saja, hilang. Kan? Lepas tu yang tinggal, is the response for the real pole. That's why bila you plot, you akan nampak the real pole punya response. Okay. Jadi, from the position of the poles, you can Oh, right. which pole will dominate, and then the response of the uh, the, uh, the whole system will be following the dominating poles. Okay. So this is because the real pole is nearer to the imaginary axis, so it will be dominant. Okay. The pole that is nearest to the imaginary axis will be dominant. So, this is just repeating. Okay. Let's do some exercise. Uh, uh, we have these two transfer functions. Check the pole of the following system. Okay. okay we have this equation. Okay. Basically, you need to decide, predict the shape of the response of the system for each one of them, whether it is a periodic or overshoot. Okay. So one way you can check from the roots command. Okay. Let's say kita buat, uh, kita gunakan silent. Okey jangan lupa kita set the polynomial equation and then kita guna command roots. Okey the function tadi apa s to the power of 3 plus 2 kali dengan s to the power of 2 plus 4 ah 4 betulkan ah kalau kalau silap 4 kali s okey plus dengan 6 betul kan okey kalau kita ada that uh, polynomial equation basically what is the root okey kita akan dapati root kita kita ada dua kompleks pole okey dan kita ada satu real pole okey dan mana satu yang lebih hampir kepada imaginary axis the yang lebih dekat lebih hampir kepada imaginary axis adalah kompleks pole kan sebab dia negatif yang ini is negative 1.7. Jadi, the complex pole is nearer. Okay. Jadi, with that, yang mana? The complex pole will dominant. Okay. Jadi, the shape should be, akan ada fluctuation. Akan ada overshoot. Okay. The shape of the... Uh, the shape of the response. Okay should have overshoot. okay. And then kita tengok lagi the second equation a uh, as 6 15 10. Kita ada 6 15 and also 10. Okey, kalau kita dapatkan roots ni, kita akan dapati one of them, uh, two of the pole are complex and one are reals. Okey, tapi mana yang lebih hampir kepada imaginary axis? The real kan? Okey, jadi basically dia punya response should be a periodic kan? Macam the real el pole punya respon. Okey, jadi tidak ada overshoot. Okey. And then the next kita boleh kita boleh gunakan the step command, the step function to to verify. Okey. Bila kita nak gunakan step function, uh, first mungkin kita kena declare T dulu Rasa kita declare tiada daripada kosong. Uh, mungkin kita ambil kosong point kosong satu. Okay. And then until rasanya mungkin kita tengok sepuluh lah. Okay. Oh sorry. Uh, kalau kita tak letak semicolon macam inilah jadinya dia akan display semua sekali. Okey. Sepatutnya yang tu tak perlulah kita display. Okey. And then after that kita boleh letakkan the G G1 sama dengan uh, sistem linear okay C oh atas dia berapa? 6 ah 6 and then yang bawah tu adalah Kita ada di sini sebenarnya kita boleh copy saja Lepas tu kita buat untuk yang G2. G2 kita ada sini berapa atas? 10 ya? Atas 10 lah. Ya? Okey, 10. Kemudian kita ada 61510 Okey kita dah dapat G2 Okey lepas tu kita cuma run the step function Y1 sama dengan ni. Okey. Kalau you ada command yang sama previously you boleh double click saja di sini. Okey. And then kita run the Y2. Y2 pun sama saja dengan ni. Okey. And then lepas tu kita kita boleh plot. Okey, kalau kita nak plot kedua-duanya sekali kita boleh gunakan command ini. Okey. Jadi kita dapat kita punya plot. Okey. Kalau kita lihat yang Y1 tadi okey. Dia akan fluctuating Disebabkan the complex pole dominating, okay? Yang the second one, kan dia most dam dia uh, over dam. Kalau sistem macam ni dipanggil sebagai over dam. Kalau macam ni dipanggil undamp. Okey. okay? Dia over dam, okay? Because the real part, the real pole is dominating, okay? So that show that kalau kita tengok daripada roots, kita pun boleh figure out sama ada the response is is over them ataupun dia under them. Okay. Okay, so far kita telah lihat tentang kedudukan poles di s-plane yang mana dia akan menentukan how the response looks like, okay? How about the zeros, okay? The effect of the zeros, okay? Sebenarnya in control, the kedudukan of the pole uh, of the zeros, okay, in the s-plane have not been studied in great detail in control, okay? The only thing, the rule of thumb, if a zero is near a poles, cuma kalau dalam sistem kita kalau dia kita ada poles, eh, kalau kita ada zero, and the location of the zero is near the pole, it will cancel out the effect of the pole. Okay? Sebab, of course, bila you ada equation kan, kalau you ada zero uh, poles and then zero yang sama di atas in the equation dia akan cancel out kan is it right betul tak contohnya kalau pole is s plus 1 and then you have zero s plus 1 dia pun akan cancel out kan in the equation Okay. jadi the effect pun sama di sini Okay. maksudnya kalau you ada zero the location of the zero kalau exactly memang dia akan cancel out langsung lah tapi kalau dia near pun dia akan mengurangkan the effect of the pole Okay, so depending on how near it is from the pole, okay, the nearer it is, the less is the effect of the pole. Okay, so that is a uh, the pole. Okay, kita sambung lagi untuk kuliah hari ini. Okey kita sambung on the control system design using SaiLab. Okey. Ini nanti bila kita masuk chapter 7 about the root locus dan juga chapter 10. Okey. Cuma sebelum saya tunjuk bagaimana kita gunakan root locus in Scilab, mungkin saya explain little bit the root locus. Okay, root locus is used to graphically graphically show the movement of the closed loop poles when the system gain is changed from zero to infinity. Faham tak dengan statement ni? Okay, root locus ini dia menunjukkan secara graphically, secara grafik. Okay. Pergerakan poles okey bila sistem gain berubah okey tadi kita tengok bahawa apabila kita ada transfer function selalunya pole tu tetap betul tak okey sama ada s equal to negative 1 s equal to negative 2 dan sebagainya okey Okey, you lihat ke keadaan ini. Let's say kalau kita ada satu closed loop system seperti ini. Okey. Kita ada this is the the plant, the GS. And then kita ada satu gain di sini. K. Mungkin the controller kita guna just a simple proportional controller. Okey, the uh GCS ni mungkin kita just replace dengan satu constant K. Okey. Cuma let's say mungkin Uh, GS ni let's say lah kita ada satu equation seperti ni. Okey, GS can be any plan yang kita modelkan lah. Okey. Uh, for example maybe the GS having the uh, transfer function macam ni. 10 divided by S multiply by S plus 3 multiply by S plus 5. Okey. Jadi kalau kita ada block diagram seperti ini, kita boleh combine this block diagram. Betul tak? dan kita boleh ringkaskan ini untuk dapatkan the simple block diagram the loops dan kita akan dapat transfer function betul tak okey jadi kalau kita buat itu okey kita boleh dapatkan the transfer function adalah sama dengan k multiply by gs divided by 1 sebab tadi adalah negative feedback kan sebab tu kita letak positif sini Okey. K kali GS dan HS adalah sama dengan 1 kan? Unity feedback. Okey. Jadi kita ada equation dia macam ini the transfer function. The only thing tadi kita ada rangkap untuk GS, kita replace rangkap GS. We replace dan rangkap GS di sini. Dan kalau kita ringkaskan yang ini, basically yang ini kalau kita kalikan dengan S multiply by S plus 3 multiply by S5 kita akan dapat ini satu ni kita kalikan dan kita kalikan di sini dia akan cancel di sini di sini pun juga akan cancel kita akan dapat 10k di sini okey dan sekarang kalau kamu lihat the transfer function the transfer function ys divided by rs the input okey the output our input is equal to 10k divided by s multiply by S plus 3 multiply by S plus 5 plus 10K. Okay. So, daripada sini, what is the characteristic equation? Okay, the characteristic equation adalah yang di numerator ni. Okay. Kalau di numerator ni, kalau kita nak dapatkan roots, okay, bagi mendapatkan the pole daripada dia punya di numerator ni, daripada characteristic equation, what we need to do, we need to expand this one. Jadi kalau kita kalikan, kita akan dapat S to the power of 3, 8S kuasa 2 plus 15S. Okay, ini untuk replacing yang ini. Okay, and then kita ada 10K. Di sini. Okay. Dan sekarang kalau kita equate ini equal to 0, untuk kita dapatkan punca-puncanya, untuk kita dapatkan the poles. Okay. Jadi apa kita akan dapati? Boleh kita dapat the pulse. Tiga punca of the S. Kedudukannya di mana? Sebab semuanya akan bergantung kepada nilai K kan? Okey, selagi kita tak determine the nilai K, selagi itu kita tak boleh nak dapatkan what is the nilai eh punca-puncanya. Okey. So, the closed loop characteristic equation depend on the value of the K. Okay. Kalau the constant K itu kita letak nilai, barulah kita dapat the punca dia. Okay. Tapi kalau value itu kita tukar kepada value yang lain, apa jadi? Puncanya pun akan berubah, kan? Okay. Jadi, itulah di mana di sini sekiranya kita vary, vary, the value k ni, kedudukan punca akan berubah. Okay. Dan kalau you vary k daripada kosong sampai ke infinity, you akan nampak the poles nanti akan bergerak. Daripada semasa k sama dengan kosong, dan bila kita increase sedikit-sedikit value k, dia akan bergerak sehinggalah bila k value to infinity. Dan pergerakan tersebut kalau kita plot. Okey. Kita akan dapat. The root locus. Okey. The trace of pergerakan of the. Roots so, tu. Dipanggil sebagai root locus. Okey. So the root locus technique show the. Locus of the closed loop pole. SK is change. Okey. Itu yang dimaksudkan dengan root locus. Okey. Okey. Bagaimana kita nak gunakan Scilab untuk lukis root locus? Okey. Let's say kita ada sistem yang tadi. Kita ada dia punya plan sama dengan 10 divided by S plus Uh, multiply by S plus 3. Multiply by S plus 5. Kita tahu tadi dekat controller kita ada gain K. Okay. Okay. Jadi apabila kita nak plotkan the root locus dia. Apabila the gain K tu kita vary. What we need to do. Satu kita kena modelkan dulu the rangkap GS ni. Okay. Kita gunakan polynomial equation. Okay, set the numerator and denominator, and then gunakan command sislin untuk plot the uh, untuk modelkan the transfer function GS. Okay, once kita dah dapat the transfer function of GS, we just use a command events. Okay, and then masukkan the rangkap the transfer function GS tu tadi. Okay. Dan once you type yang tu, you akan nampak satu plot macam ini. Okay, satu plot akan appear seperti ini. Okay. Dan kalau you tengok dekat plot ini, okay, plot ini, this is the the imaginary axis adalah sini. Okay. Sorry ya dekat slide dia dia lukis line ni kat sebelah sini tapi basically kita tengoklah di mana kosong dia. Okay this is the imaginary axis and then this is the real axis. Okay? Dan this is the origin location of 00. Okay? Kalau kita lihat kita punya equation ni tadi, kita ada kedudukan poles kita dekat mana? Poles kita dekat mana? Pole kita pertama adalah located at s equal to kosong. Betul tak? Okay. So it is marked with the pangkah di sini. Okay. poles yang kedua s equal to minus 3. Okay, kalau you tengok kedudukan ni, pangkah ni, dia berada dekat S equal to minus 3. Okay. And then yang ini, S equal to minus 5. Okay. Kalau you tengok ni, kedudukan dia located at S equal to minus 5. Okay. So, ini adalah pangkah-pangkah ni kedudukan poles. Okey. Dan semasa the root locus uh, ap, semasa the root berada dekat poles, pada masa itu value k adalah sama dengan kosong. Okey. Sebab kalau daripada equation tadi yang k multiply by g divided by 1 plus k multiply by g tu okey kalau you buat k itu sebagai kosong okey you akan dapat this three poles kan betul tak Okey, sebab tu pada masa itu value of the k adalah sama dengan kosong. Okey. Okey. Apabila kita increase the value of the k, apabila kita increase the value of the k, what happen? Okey. Daripada pole yang pertama ni, dia akan bergerak ke arah kanan, ke arah kiri. Okey, dia akan bergerak ke situ. Ke arah ke situ. Okey. Dan daripada yang kedua ni, dia akan bergerak kepada arah yang pertama ni, kepada pole yang pertama. Ke arah sini. Okey. Dia memang selang-seli macam tu. Dan yang ketiga ni dia akan bergerak ke arah sana. Okey. Dan dia akan bergerak sehinggalah kalau you dapat nanti apa akan jadi? Bila pulse yang ini dengan pulse yang dari sini nanti dia akan bertembung the roots bukan pole lah. Pole kat sini. Tapi bila bergerak tu the roots. Apabila the root bergerak satu sebelah ke sini satu ke sini dia akan bertembung. Dan pertembungan tu kita boleh kira berapa value k pada masa tu. Okey? Dan value k kita akan dapati 0.82 pada masa tu. Okey? Yang di sini dia akan bergerak ke sebelah sini. Okey? Mungkin dia the roots akan senantiasa berada di sini. Okey? Bilangan locus akan sama dengan bilangan poles. Kalau pulse 3 dia akan ada 3 root, 3 locus. Okey. Dan seterusnya kalau kita increase lagi sekali, kita increase lagi bila dia lepas bertembung ni. Okey. One of them akan pergi ke atas. And then the other one akan pergi ke bawah. Selepas dia bertembung. Okey, dan roots tu akan jadi kompleks root. Okey, tadi root tu adalah real tapi selepas bertembung okey dan pada masa dia bertembung tu sebenarnya the zeta is equal to 1 critical damping dan selepas selepas itu the zeta akan jadi kurang daripada 1 okey sebab tu dia akan menjadi complex pole uh, complex root okey jadi satu akan naik atas satu lagi akan ke bawah. Okey. Cuma yang ini akan tetap teruslah. Okey. Cuma kita boleh check bila dia dan di sini ada line of asymptote nanti uh, lain kali nanti kita akan terangkan what, uh, what is the asymptote ni. Dia akan pecah dan dia akan following the asymptote. Okey, asymptote ada tiga sebenarnya ikut bilangan of the pole. Okey, satu di sini, satu ke sini, satu ke sini. Okey. Satu akan dia, dia, akan follow the asymptote, another one dia akan follow the asymptote, dia dia the, the, other, the third one dia akan follow this asymptote. Okey, cuma dia bila follow asymptote yang ini, yang apa? Bagi complex root, dia akan crossing the imaginary axis. Okey. Semasa dia crossing the imaginary axis pun kita boleh kira the value of the k. Okey. For this system kalau kita kira the value of the k pada masa k sama dengan 12 dia akan melintasi the uh, imaginary axis. Okey? Dan selepas tu kalau kita increase lagi the value of the k, dia akan terus mengikuti asymptote ini sehinggalah ke apabila k sama dengan infinity. Maksudnya pada masa k a uh, uh, sama dengan infinity, the roots mungkin berada somewhere far here, somewhere far here, and the third one is somewhere far here. Okay. Jadi pada setiap masa dia akan ada tiga root, uh, tiga, tiga roots, okay, yang akan travel along ketiga-tiga locus ni. Okay. Cuma kalau you notice, apabila roots itu berada di sebelah sebelah kiri imaginary axis. Okey, apabila dia berada di sebelah kiri of the imaginary axis, sistem tu akan stable. Okey. Tapi sekiranya dia akan berada di sebelah kanan imaginary axis, sistem tu akan jadi tak stabil. Betul tak? Okey, seperti mana yang kita belajar sebelum ni. Okey. Jadi kalau katakan kita set the value of the k sama dengan 13, what will happen? Kalau kita set kepada k sama dengan 13, apa akan jadi? Kita akan dapati mungkin satu root dekat sini. Di mana k sama dengan 13. Satu lagi root berada dekat sini. Okay. Satu lagi root akan berada di sini. Okay. Dan dengan tiga roots tersebut, what you expecting the response of the system? Okay, the response akan jadi tidak stabil. Okay, akan jadi tidak stabil sebab ada dua rootsnya berada di sebelah kanan of imaginary axis. Okay. Dan kita tahu tadi apabila roots ini berada lebih ke kanan dalam S-plane ini, yang mana dia akan dominan. Okay, walaupun you ada real punya roots kat sini, kan? Tapi di sini dia akan respon time dia cepat dan dia akan hilang fade away cepat. Okey. Jadi yang kekal nanti yang unstable punya Respond uh, respon daripada pole yang berada di sini. Okey. Maksudnya kalau kita nak buat sistem ni supaya jadi stabil kita kena let the value of the k tak boleh lebih daripada 12. Sebab kalau kita let the value of the k tak lebih daripada 12, mungkin the second pole ada kat sini, The third pole ada kat sini, the first pole kat sini, the first zero, uh, the first root kat sini, second root kat sini, third root kat sini. Okay? Jadi kalau kita ada macam tu, Maksudnya kita akan ada respon yang mana have little bit fluctuation, tapi dia akan stable selepas itu. Okay? Tapi kalau kita nak supaya respon kita over them tak ada oscillation, kita kena pastikan kita punya root tu semua dekat real axis mungkin satu kat sini satu kat sini satu lagi kat sini okey jadi kita kena set the value of the k less than 0.82 okey so that is how we read the the uh, root locus okey from the root locus plot yang mana dia akan membantu untuk kita menentukan the value of the gain later on kalau you nak plot satu sistem yang stabil mungkin yang over dam ke under dam you kena set what is the value of the k yang appropriate according to this root locus Okay. ada soalan tak setakat ni ini penting Okey, tapi saya akan terangkan lebih lanjut nanti macam mana in chapter 7 macam mana nak lukis root locus. Okey, by hand. Okey, without using the computer. Dan seterusnya untuk kita analyse lebih lanjut lagi the root locus. Clear? Okey. Oh, saya lupa nak ni. Kita cuba sikit uh, plot yang ni Allah masa dan habis dah Okey kita cuba plot uh, this function dulu a uh, Okey, mungkin saya just type the G. Kita ada G sama dengan sislin. Atas dia berapa? 10 juga. And then S multiply by tiga, uh, S plus 3, S plus 5. Okey, kita ada S multiply by... S plus tiga, and then multiply by S satu lagi S plus apa? S plus empat, okay. Dolah S plus lima, okay S plus okay, lima. So now you have the G already, okay. Last lepas tu you just type E once G, okay and then enter. Okay, you have your root locus there. Okay. And then, kalau you ada scroll uh, scroll ni, you boleh just scroll it to to enlarge. You boleh pan dan sebagainya. Okay. To see to zoom. Okay. Dan kalau you nak lihat the value of the k, okay, you boleh gunakan ni. Klik ini. Lepas tu dia suruh live click dekat mana-mana. Let's say kita nak tengok value k apabila dia bertembung dekat sini. Okay, you dapat the value k 0.82. Okay, and also the atas ini adalah the value of the punca. Okay. Jadi kalau you nak tengok yang di mana di sini di mana dia crossing the imaginary axis you boleh klik sini. Okey. Jadi you akan dapat the value di situ. Okey. So this is root locus. Okey. And Okay, this is for the second example. Okay, for the second example, uh, cuma little bit berbeza. Yang mana S plus 1. Okay, equation dia, the transfer function berbeza sedikit, the process. Okay. Dan kalau kita nak plot, kita just tukar saja dia punya equation tu. Okey, di atas ni adalah 2 kali 2 kali apa? S plus, S plus berapa? 2 kali S plus empat. Okay, di sini S multiply by S plus satu and then multiply by S plus 3, multiply by S plus 5. Okay. Then you enter. You ada the G macam tu. And then just run the even command. Okay. So you get the uh, you get the plot macam ni. Okay. Okay, yang mana tadi you ada root dia s equal to kosong. Abikan ni. Okay, okay, okay. Yang ini s equal to kosong, s equal to negative satu, s equal to negative tiga, s equal to negative lima, dan this is the location of the zero, s equal to empat, negative empat. Okay, so that is the root locus. Okey. Jadi mungkin uh, hari Khamis saya akan habiskan uh, sikit lagi nanti and then kita akan buat assignment. Uh, kita buat tutorial for the assignment. Okey. Uh, kalau boleh bawa the yang assignment yang you buat tu esok uh, masa datang hari Khamis tu bawa sekali benda tu. Okey supaya kita boleh buat discussion. Okey.